tita. Hello. Hello. Bye-bye. Paano mag-bye-bye? Bye-bye. Bye-bye. Tinitingnan ka. Ha? Wow. Baby Carmen. Tinitingnan yung eyeglasses mo eh. Hello. Hi. Hello. Nandiyan si Ate Annabel. Siya yung naka-green kanina, no? Hi. Ano nga ganyan? Eh, naka-green si ano, si mama yon. Ay, Kapantalon. ba yun? Ay, nakabaw. Hi, Baby Carmen. Sinisilip. Hello. Ay. Stop muna. Count. 1, 2. Oh.